thík dui zar ottór maze Mojnune balur soror fuan maze boiyóre balure fuan gorí di ki hodún lekér? Lekér de oñle, habos óiye de balur sor, holom óiye de oñl. Holom óiye de ki de? Oñl. Habos honnó? Ze? Balur soror maze oñle lekér. Duñr zane náki azinna? Mató no ze. Thík dui zar ottór. Dahóttu añçi zargói de maincé hoódde, "Ó falaiyá, manúic sáti loi tái no farer. Gorom beci foijjé de manúic sábat tái no farer, górot tái no farer. Eén thík dui zar ottór maze balur soror fuan maze boi ki lekór?" Mojnune hoódde, kissú lekom de no, گفتم اشک نام لیلیٰ می‌کنم، خاطر خود را تسلی می‌دهم. Allahu Akbar. Lailare zetó lon no far, hom az hom balur soror maze oñle Laila, Laila hoi nam leki foranore santona dom de, cánti dom de. Ó Arkanor musolman, biccór musolman, Lailar muhabbotor maze thík dui zar ottór. Bái ó, balur sorot boiyóre Lailar nam leká asan óiye de óile, añí edde onottú zodi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah, Allar Rosulor muhabbot zodi asé de óile, Allah, Allar Rosulor muhabbotor maze duan besattú uçí sair rakát zuhuror nomaz fora, asor ottór maze sair rakát nomaz fora, mogoribor ottór maze tin rakát nomaz fora, añár Allah asan óibo né muckil óibo? Mató na ze? Yá fori né? Ene hoó, Allah billah nobire lot faitam buli dú fiça banai bátor dór ditam de. Nobire lot faile dú fiça banai bátor dór diba hoó. Torhari besór din tui uçíyore zuhuror nomaz san no foros. Fan besór din tui uçí asóror nomaz san no foros. Bol kélor din tui uçí mogoribor nomaz san no foros. Bele goillói, bol kélor de dhoron óiye, sere óiye, sere sura no lela. Thoggu, thoggu, ek gol, ek gol óiye. Hétunor maze Daluji hoódde fañssúa fañssúa penalti mara. Penalti mara yó cúru óiye. Sair rakáttu mosjidottú muazzinor azanor awaz peliyaror hanot forer né? No mato ká? Ki hoór mosjidot? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar mani ki? Mato na ze. Allah bekkúnottú aré boro né cóñço? Azanor maze Allahu Akbar hobar? No mate. Hobar? Forinna inde hoó. Hobar? Aijjó óite mone raikkó, uzure hoiyé de hoi. Azanor maze Allahu Akbar sóbar. Hobar? Añí aziri di onoráre. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yá hobar óiye? Hayya alal falah bade abar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yá hobar? No mato, yá duibar, uá foila failam hobar. Saire duiye sóbar. Kiyá? Azanor maze Allahu Akbar sóbar ká, ancto bar ká no, 10 bar ká no, 20 bar ká no, ek bar ká no, tin bar ká no, sair bar ká no, hoi faro né? Bái o dustó ar buzurgó, yián hoitó sailé duniyair maze bóle dhak asé de sówan. Howan? Howan? Fosim dhak, fut dhak, utor dhak, doin dhak, uar dhak, lamar dhak. Yar baade asé né, só sai? Asé né? Fosim dhak, fut dhak, ho dhak óiye? Doin dhak, utor dhak, uar dhak, lamar dhak. Ho dhak óiye de? Só dhak. Só dhakor maze Allahu Akbar, azanor maze Allahu Akbar sóbar hoiyére Allah zate pake duniyare e hotá zana dito sar, e banda, fosim mikká zeddúr zabi za, Allah boro. Fum mikká zeddúr zabi za, Allah boro. Doin mikká zeddúr zabi za, hon boro? Uttor mikká zeddúr zabi za, hon boro? Uor mikká zeddúr zabi za, hon boro? Em mikká zeddúr zabi za, hon boro? Allah boro, Allah boro, Allah boro, Allah boro, Allah boro, Allah boro. Hobar? Sobar. Allah boro boro buli hoi. Ó banda, mosjidottú dhak marer. Tui musolmanor fua, tui ói bosór maze dhanda ottú azan diyé de, banda ottú kamat goijjé de. Abdullah, Abdur Rahman, Abdur Rohim, Abdul Korim, Abdul Halim, Abdul Hakim, Muhammod Toki, Muhammod Rofi, Muhammod Cofi, Muhammod Oli, Muhammod Zoki, Muhammod Hubai, Muhammod Suaib, Muhammod Suaib, Muhammod Junaid hoiyére nam raikké de musolmanor fua, azanor awaz fúni nomazot giyé né, penalti marat giyé? Mato na ze? Há? Tágiyé de óile nobir muhabbot beci asé, nobire lot faitam. Cítkale duñ fiça banai, bisor kuñri zora, kesa moris di, tole tole zul di, fiañs fata, bor fata gono gori di, CPM gori randiyóre nobire bátot ditam buli hoódde, nobir ummot ólle, nobir muhabbotor maze kelattú uçí, tin rakát nomaz fori hoijjón na. Aijjé né? Mato na ze, Mojnun ettó hara dor asé de tolla? No mate. Hara dor asé de tolla? Thík dur zar ói de tor maze. No buzó, Allah balu sorot boiyére hannam lowa azan óiye. No mato ka? Aila nam lowa azan óiye de no na. Ó nobir ummot. Nobilla ador asé buli hoi añára beggúne sullú naitte gile mottor hoda haddúr haçibi, naiti fuza loile, bái, añí meksir dhul haittum de, solar dhul haittum de, Ronaldo dhul haittum de, Mbappé dhul haittum de, Karim Benzema dhul haittum de. En hoiyóde bái, hono musolmanor fua en hoiyé niya? E nai. E nai, haddúl haçibi ká fusár loli, añí har ummot? Añí nobir ummot no né? Ar nobir dhoilattú sul haça foribo. Ar noile kiyamotor maçor maze nobir muúntu muú keéngori dahái? Nobir muúntu muú dahái faijjum né? Bái, dustó ar buzurg, Sura Nabi Madina, Allah sun mera kalam, Madina pहुंचा salam, al qabru rawdatun min riyadil jannah, Sura Nabi Madina. Ar nobi, Modinar maze aram goredde nobi, ze nobi ummotolla zibon hárai felaiyé, ade nobir nam bade nam raikké de nobir ummot óle, nobir torika forai felaiyé, forai felaiyé. He nobir ummot, sibgatallah. E banda, añár gasor maze honodin añtól no dóre, tor kolimar gasor maze Kiristanor gula no dórais, tor kolimar gasor maze Hindur gula no dórais, tor kolimar gasor maze Buddhistor gula no dórais, tor kolimar gasor maze beimanor gula no dórais. Sibgatallah. Allar ronge rongo, Allar ronge rongo, nobiwala rong nizor bútore ano. Buzá faijjí né, no buzí? Bái, dustó, en ówa foribo. Uggwá bóle moicca fuattú beci ocúk óiye. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, ha. Ek boro ek fut, uguluta betha. Ek boro ek fut. Beci ocúk óiye. Maa baf duní zon fuar dháwattu boiyére, "Ó fut, ki hábi? Ki forana mager hoó?" Kissúr homi nái fut añáráttu. Tuñí ziín hoó ziín aní diyó. Fua no mater. Salu du saiyóre suk dhoóñr dhoóñr gorí sukor faní felar. Etún maze maa babar forane bordac no óiyoré. Fuar muúntu farailla dhoóñr maincór zerman zedún asé beggúnor sóbi aní aní dar. Óto, ere zerba honnúa cúndor lage sá, aní diyum, no anis. Ó fut, só-sombottilla hañdódde né, tui baade añáráttu fuain nái, dór istamor maze 7 bosór sain lo, 7 bosór thíp lo, no hañdis ó fut. Ói, maa bafottú zedún fualla cesta gorá foré gorí zar. Kiyá? Fuain dólla maa bafottú ador beci né hom? Mato na ze? Hé? No mato ká? Edin né zagat failam de. Fua zin ekká neeli giyói. Neille de re. Raitor 10ta loti baijje. Bou asé górot. Ó bou edde ór duizon asé de górot, tar kiyó nái. Tar maáyo mori giyói, fuaó asé de muthé, fualla bafe bou ainné. Bouwóre félai fua zin ekká beraitó neille de re. Ettót ecár baade fuar losson no dehé rumot. Ettór maze bafe bouwóre dhahaiyóre hoódde, "Ó bou, ikká aiyó sai." Baf, ekkán baba. Bafe hoódde, "Futiya hoçé?" Tó bou hoódde, "Abbu aijjó no aiyé." Ettór maze óre hoódde, bafe hoódde bouwóre, "Abhi kol koro, abhi kol koro, ehón kol maro." Kol maijjé. Kol maijjé re, fuaye dóijje de, hotá hoódde, bafore loud speaker di fúnar. Bouwe hoór, "Assalamu alaikum. Aap abhi kahan hai?" Eén hoór. "One yá hoçé?" Eén hoór. Ettór maze fuaye hoódde, "Main apne hamsayon ke saath sair kar raha hoon, shayad mere aane mein kuch takhir hogi, mere chinta mat karna." Bouwóre hoódde, "Añí añár fuañijja fuañijjar fúañti berar, aite ekka deri óibo, sinta no goijjó, añálla haçi dibolla." Bafe fúinno, bafe fúniyóre kualor maze uggwá suar mari, hér, bouwóre hoódde, "Zo, 12ta bazar bútore zodi no aile, abar iñót aiccó." 12ta baijjé, fua no aiyé, bou aiccé, aiyóre hoódde, "Abbu, onor fua aijjó no aiyé." "No aiyé? Abhi kol koro." Kol goríyore bouwe no dóre, fuare di, bafore diye. Bafe hoódde, "Futu hoçé?" Fuaye hoódde, "Zeén bafor eén fua, beci wafadar fua. Abai, añí aiyír, abai aiyír." Bafe hoódde, "Joldi ao, hára ai." Hotón bade fua aiccé. Aiyóre bafore salam di muúntu tiyaré bafe hoódde, "Ó fut, rettor uggwá bazi zargói de tui aiyós de. Etón hoçé geli de?" Eén hoiyóre ar fuaye hoódde, "Abbu, añí zeçé zaiyum bou zaiyum bou, hoiccá fua, tuáñra gúm zai felo na? Gúm zai no felo?" Bafe hoódde, "Ó fut, añí kiyólla gúm no zaiyum, ítar buzí no faribi, tottún uggwá fua óile buzí faribi de." Thík né bethík? Hé? Honikka górot gele, honikka fua góttu neeli gele goi, fua zetón no aiyé. Moiron nuwa suri mattar ba górot gile maáttu fusár lode, futu aiccé né? Maye hoóde futu no aiyé, rastar matát zaiccó. Toratori bafe batti loi gari tiya di istéconot zai. Zedún gari aiyé beggúnor maze holla gola di di, hát di di, saá de fua aiccé né, Fua aiccé né za de yé bát. Maa góttu neeli utor mikká sai sai, tholi tholi sai sai táke. Atarafar maiyafuainde hoódde, "Ó dhamma, onottú ki óiye, aijja gór ká no golor?" Maye hoódde, "Ó folana, mor fua uggúa Koksabazar giyé de aijja, etón ói zaibo de, mor fua hoçé giyé hoi no fari." Há? Fua hoçé giyé hoi no fari buli ói. Zetón fua górot no aiyé, etón maa gór no gole, bafe isticónottú górot no aiyé, fuar hóbor loi loi táke de, uska nam, e maa baf. Eilla maa baf duní zonottú honó ekzonoré Allah formadde, "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Allah formadde, ó duniyar insán ókkol, eilla tor maa cizu cíñ, cizu cíñ, tor omullo don, maa baf duní zonottú honó ekzonoré tui zodi bura hale lot faiyós de óile, فلا تقل لهما أف. Maa baf duní zonoré tuáñra u no hoiba, u no hoiba. Yar mani ki óiye zano na? Ki? Fua matá tatá asuri gottú neeler. Duaror maze bafe Kuran Córif forer. Ettór maze bafe fusár lodde, "Ó maa, ó tui hoçé zodde?" "Añí hoçé zodde, tui kettá ladde, kene de? Kuran Córif for fossé na?" "No fut. Háilla rotti gese zur goredde, boiyar bari giyé de fut. Añálla ekká dhomi fara zala nicce na." Fuaye hoódde, "Tuáñra zalani hoçé zaitam hoi no fari." Allah formadde, "فلا تقل لهما أف." E fua, maa bafor hókkor maze u no hobi, "ولا تنهرهما." Maa baforé no zeddabi. Kuran Córif foro, Kuran Córif fossó na. Habbar añár hoçé gele fusár lodde. Beci kettá lei tuáñrattu. Allah formadde no zeddabi. Maa baforé u no hobi, u no hobi. "وقل لهما قولا كريما." Ayat inor tocrí goitté sailé bout cómor dorhar. Allahu Akbar. Yá 10ta bazi giyói. Ene de. Añí onore ki hoitó saidde bái, ó dustó? Bafe zodi ocúd ainde hoó, en hoiba, "Ama, abbu, dua goró na ma Allah. Tuáñra dua goille añálla bout kissú ama. Incállah, añí bazar zaidde na. Omeprazol hoddin to 20 pawar ola, 20 pawar ola ama. Incállah, yáttu baré hái dabai ainno ma, incállah. Ka dua goró na ma. Dua goró na ba." En hoi, "وقل لهما قولا كريما." Maa bafor hókkor maze bála bála hotá hoiba, no zeddabi, u no hoiba. Aijja añárar fuain ókkol bouwor iyót gele norom, maa bafor iyót aile dorom. Bou zodi hoó, "Hoçé zodde?" Keén goittám hoó na, ki ladde hoó na, ebbe norom. Keén goittám marodde? Tuáñre yar age no hoi añí, aijja beci bar añár gura uttella buanir buli. Toi to fúnni to, tui, yar beci bar aijja ar hodin asé goni so. Goni so! Allah, illa to beça mori zar, gin kittú no mori táki boni ori. Ar 4 din asé deri. Toi 4 din ya tuáñre once time to hoiyo diba no ne. Yáni añí silai eri ba beci bar din ora añár biyá zai faijjum na. Beça marodde. Allah billahi, ene utte to hondin di fulla bela boni ori. Ite hoódde enka goró, rasta hañsat gór no ne, kempor ma bazai bazai gór no ne, ke cóñço hoiyo na, Allah billahi, ennú moidde aram óiya. Hámaka norom ya. Bouwor iyót gele norom, ma bafor iyót gele dorom. Allah Kurane Pakor 15 farar maze tamam duniyare challenge der, tamam duniyare gucna gorer. Allah formadde, "فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Ma bafore u no hobi, ma bafore no jejedabi, no jejedabi. Ma bafore bála bála hotá hobi, hotá hobi. Ma bafor muúntu zon niki, "واخفض لهما جناح الذل من الرحمة." E fua, tor juan hale duña dhoóñr óiye de fua, e beijjotir duñare ma bafor iyót gile niso gorí felabi, cóñço gorí felabi. Hoito zeilla baát gulibar somoi kurai gole cóñço ói zagói, ma bafor muúntu gile cóñço ói zabi goi, norom ói zabi goi. یہ اللہ کا تعلیم ہے، یہ اللہ کا شکھا ہے۔ Allaye bondolore ki der? Cikka der. Edin gorí, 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 gorí baade yó ma bafor hédmot goríbi, u no hobi, no jejedabi, bála hotá hobi, ma bafor muúntu norom gorí, cóñço gorí solibi, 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 solibi. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Fañs wokto nomaz fori, zikir azkar gorí gorí, dua goríbar somot ma bafolla dua goríbi, ó Allah, ó añáre falo de Allah. Allah cíñe de. Añáráre falo ya manje. Ya fuainde duzale loi kilo solor, ó sim kar loi. Kilo sole de. Sim kare fale de naki Allaye fale de? Mato na ze. Suldari faigi dunu duzale liya, kengori solor mamu. Kengori ke solto bazi, kesa bazar bai dino na. Kesa bazare fale de ne naki Allaye fale de? Mato? Hone fale de? پالنے والا کون ہے؟ No mato ka he? Beci mata foribo. پالنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ Faloiya hon? Kiyá hoile, añáráre ze mata gona 13 kezi dóri soiller, solin danottú óiye naki bayonottú óiye? No mate. Ze danottú solin zominottú óiye naki asmanot óiye? No mato ka? Ze zominor maze dan óiye, zoror dan óiye naki pesrabor dan óiye? Pesrab goille dan óde ne zoli zagói de? Añárar decót mosjidor doinnattú kuñça gua dibe, girostor no ruwer. Imam sáb asór no ruwer de, mamu be no ruiba, hoóde be kettú ruiba, bazi be ruliye zoli zagói de. Kiyá? Hoóde gelda aille jamaat ola zedin pesrab goille de. Pesrab goille dan óde ne zole de? Óde kiyór dara? Mato na ze. Zoror dara dan óde. Ze zoror dara dan ó, zor dóiya Amerika he. No mato ka he? Zor dóiya hon? Zor dóiya hon? وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزلنا من السماء ماء طهورا. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allahu Akbar. پیاسی زمیں کے منہ میں، zaba guni kiyá? Assalamu alaikum. پیاسی زمیں کے منہ میں میکشوں آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, fudinna zomin fuai gel goi de inore, tui Allaye asmanottú zor diyóre bizai felaiyós de no né? Zor diyé de hone? Zoror dara dan óiye, danottú soil óiye, soilore bosta buri, no buzó, gari loi sim gaça tani 13 kezi dóre dedde, thík na? Bái o dustó ar buzurgó, tóile پالنے والا کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسی زمیں بنائی، کیا آسماں بنایا، پیروں تلے بچھایا، کیا خوب فرش خاکی، اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ Faloiya hon? Deri zar somoi. Wazor thaim furai giyói. Iín añí onoráre futfitar waste, eganar waste hoóidde. Ene 10ta baze man thaim. Yar baade aró ekká gorí hoiba, ekzon zala dile. No faribó bálla. Ekká gorí hoiba, faribó né? Bái o dustó ar buzurgó, Allah formadde, banda, edún maa bafor hédmot goríbi. Maa bafore Allaye mana goijjé uwá hodin. Ki hoiyé? Ún óbi, no zedda óbi, bála bála hotá hobi. Maa bafor muntu aile norom óbi. No buzó Allah de, iín bekkín goríba de yó. Allah hoódde tor daitto no fura, bekkín gorí baade yó, tottú nesele nari 24 gónta Allattú dua gorí gorí maga foribó, Allah, irhamhuma. Añár baf ma duní zonore ekkená tui raham gossé na, kama rabbayani sagira. Añáráre zeilla gura hale beci raham gorí añár ma bafe faille. Thík na bethík? Matá na ze? Añárar ma bafe añáráre gura táite beci ador goijjé na hom ador goijjé? Matá no loi de kiyé háibo? Uine háibo, meçin no loi de fiáñra háibo. Bafe keñça háiyore fuare masá no faiye, bafe añddi háiyore fuare gusso gá no faiye. Thík na? Ó adoror futri tui no zais goi feli. Naiyóre hábaitam añí, naiyóre hábaitam añí, fatattún tuli, ó adoror futri tui no zais goi buli, ó adoror future tui geli goi buli. Abut. Enke fora felali. Toré lore fatottún tuli tuli abai di fut. Aijja Arkanor koborottú ma bafe dhak marer. Kutufalongor koborostanottú dhak marer. Lambasiya Kuta Mosjidor koborostanottú dhak marer. Baf mare no foraiyó, baf mare no foraiyó. Hoóde huzur, endilla óile, ó Allah, añára tó ma baforé beci zedzeçai. Ma baforé tó beci galali goijjí, keén óibo? Allah formadde, "ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين." فإنه كان للأوابين غفورا. Allah formadde, bonda, tor dil zodi saf ó, tui zodi nekkar ó, goijjódde guná ín loi tui Allar ikká louti aitó sódde óile, ortát age ma bafor naformani goijjós eri, ehón waz fúni, Kuran hádis fúni zodi tui ma bafottú maf saiyóre, tui zodi ma bafor hédmotgar bointo sós, tui yar age ze guná goijjós ín, Allah formadde, "فإنه كان للأوابين غفورا." Allah zate pak, Allar ikká louti aitó saáde manúic ólore, yar age goijjé de guná ín Allah maf gorí de, alhamdulillah. Buzái faijjí né, no buzón, no buzó Allah. Hoóde huzur, ma baf táile na, louti aiyóre ma bafor foót dóri, átot dóri maf saiyó. Huzur, ma baf de arai félaiyi, hoçé faiyó? For example, Añár boinor zamai Mastor Nur Alom, añár bái Moulana Ali Husen sáb, añár bái Ali Johar, añár bái Cómsu, tarár maa baf duniyattú furai giyói. Añára ítarar dóil maa baf hárai félaiyi. Maa baf nai de une ki goríba? Zará tuáñr sóra di ítarar ki lager, ínor babote waz hoó fore. Etolla, bái o dustó ar buzurgó, maa baf hárai félaiyo de fuziya no loi, lon lon am caune. Fura perecan no óiba, no hañdiyo. كل من عليها فان. Duniyar uore zedún jinis asé, beggúnottú moutor fiyala fiya foribo, beggúnottú fana ói zagói foribo. Honikka tái fariyum né, zagói foribo. Mató na ze? Mató na ze? Hé? Honikka tái no fariyum. بآخر منزل زیر زمین است، اگر بالای تخت خسروانی، كل نفس ذائقة الموت. موت كأس كل نفس شارب، قبر بيت كل نفس داخل. Kobor hoó de ibá en gór, ze górot honikka no zai no fare. Mout hoó de ibá en uggwá fiyala, ze fiyala honikka no fi no fare, no fi no fare. Beggúnottú duniyaittú zagói foribo, zagói foribo. Bái o, zetarár baf ma duniyaittú furai giyé goi, ítara bóle Rosule formadde, sairgán ham goró. Hoán? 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 Ek nombor maze ma bafor hózza bizzat aile adai gorí felo. Dui nombor maze ma bafor kobor ziyarot goró. Tin nombor maze ma bafolla beci beci sodka goró. Ma bafolla beci beci ki goró? Mato? Sodka goró. Sair nombor maze وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, sair nombor maze ma bafor fuañijja ólore izzot goró. Buzái faijjó né no buzé? E baiththá hoán ham? Ek nombor maze ma bafor hózza bizzat aile adai gorí felaiba. Dui nombor maze ma bafor kobor ziyarot goraiba. Tin nombor maze ma bafolla zeddur fare dur sodka hérat goríba. Bái o dustó ar buzurgó, sair nombor maze ma bafor fuañijja ólore izzot goró, kodor goró. Mesal, añár baf mori giyé goi, añár bafor fuañijja asé. Ibáre dhake de, "Ammamu, añár baf loi one loi fuañti foittó masor maze tin din no zaita. Añár baf loi one loi fañs ottó nomaz fuañti forita. Aijja Allaye añár bafore loi giyé goi, one asó, aiyó añár górot zai dua hána aiyó. Añár bafore Romzanot añí jubba silai di, mamu aiyó, onore uggwá añí jubba silai di." E hoi izzot goró. E sairgán ham goijjó de óile ma baf asé fán suwab faiba, alhamdulillah. E sairgán ham goille ma baf asé fán suwab faiba. E hotálla bái o dustó ar buzurgó, e hotá monot rakíba, monot rakíba. Añí ze dua hádis foijjí, kintu dusra uwar maze Rosule formaiyé, "ولا تعقن والديك." Ma bafor honodin naformani no goríba. وإن أمراك أن تخرج من أهلك ومالك. Tor ma baf dunizone zodi tore hoó, tor fuain bekkún eri dibálla, só-sompotti bekkún félai de, en hoileyó ma bafor hotá mana foribó. Buzái faijjó né no óibo? E hotálla bái ó, añára e hotá mone rakíyom, mone rakíyom. Añárálla zodi Allah razi óito mone hoó, Rosule formadde, Ze fua Allah ma baf razi, fua ibá Allah hone razi? Allaye razi. E hotálla añáráttu ma bafor razamondir fursot kiyar raká foribó. Hoda ma bafore razi goríbolla hoçé lottaiyó mori giyói. E hoilé hoán ham goríba? Sairgán ham goríba. Tóile bái o dustó ar buzurgó, onoráre añí waz hontú hoçé giyé de onoráttu mone raká foribó. Ó hoiccá fua, buzá faijjó né no buzó? Hoiccá fua, gas dóri uiththé de, uore mikká sai, sukor faní di hañder ar ma baf dunúzone cítan dúfui, tan dúfui óiyere fualla nanan kisimor sosa, nasta, gula gala bekkín aní aní dar. Fuaye honókkan icára dó no gorér. Decór baza baza maiyafuainor sóbi aní aní fuare dahár, fuaye kissú iín uzu eló no gorér. Óde óde uore mikká sai, sukor faní di hañder. Lazottú ma baf dunúzon zoraiya kura dhul fuar muntu dór forarar. Fuaye bóle ceer fori fori ki hoór hoi faróni? اتنی میں مصور کو ذرا رحم سے آیا، تصویر کہیں ذات میرے سامنے لایا۔ اور میں نے کہا حضرت عیسیٰ و موسیٰ، میں نے کہا ان میں سے کسی پر نہیں شیدا، میں صورت یوسف کو نہیں چاہنے والا، اور قیس کے مانند نہیں عاشق لیلیٰ۔ دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے، مکی مدنی ہاشمی اور مطلبی نے۔ E fuaye hoódde, "Bá, ó ma, ó mor ma baf ókkol, añár muntu sóbi hodún kiyólla anódde? Añí sóbir acek óiyi de no, maiyafuaindor fool óiyi de no, nasta mastar fool óiyi de no, zaga zominor fool óiyi de no. Musa alaihissalam, Isa alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, no buzó Allah de, Ismail alaihissalam, Ishak alaihissalam, boro boro nobi ókkol duniyaittú ze duniyar age giyé goi, añí unor uore fool óiyi de no. Mojnune zeilla Lailar uore fool óiye, añí fool óiyi de, Lailar uore fool óiyi de no. Zeilla, no buzó, Yusuf alaihissalam beci cúndor buliyóre Misiror maiyafuain bekkúne saibálla addu goijjíl. Eilla añí Yusuf alaihissalamor surot saibálla saidde no. Ó mor ma baf ókkol, more mongna gorí félaiye de kiyé hoi faro né? Uggúa Arobor maincé, uggúa hone? Arobor manúic ibá hon no hoi faro né? Zibá hoóde Mokkat óiye Modina hijrot gorí giyé, Hácimi handanor Muttolobor nati, Abdullar fua Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoóde, ibar muhabbote more mongna gorí félaiye de. Fua ibá nobir uore ekka ekka fool né beci fool? Hé? E Arkanor musolman, biccor musolman, ó fordar bútoror ma boin ókkol, juwan ókkol, student, youth, teacher ókkol, nobir uore eilla fool ówa foribó, nobir acek eilla ówa foribó. Namor uore fool óile no óibo, hakiki fool ówa foribó. تعصي الرسول وأنت تظهر حبه، وهذا لعمري في الفعال بديع. Ó banda, nobir muhabbot zahér goille no óibo, nobir etaat gora foribó. Am gasor maze honodin hattol no dóre, hattol gasor maze honodin tormuz no dóre, tormuz gasor maze kira no dóre, kira gasot fol no dóre. Thík na? No mate ba. Musolmanor gasor maze har gula dóra foribó? Mato na ze. Musolmanor gula dóra foribó. Ya musolmanor gula né Kiristanor gula? Kiristanor gula loi fol ói giyé de bái. Há? 10 nomboror gonji gat di uottú lekí diye Messi. Kiristanor gula. Sibgatallah. Allah hoódde. Ke soóde? Onottú deri no? Inna lillahi, 11ta bazer de. Allahu Akbar. Hoor gó hoille ya. No mato, hala ne dóla? Mato na ze? Hoor gó hala de yián rong loi sini faijjó né hoor loi? Hoór. Tui bái to hoóra, íbar ekká hala no ó tóile. Hoórore sina za de ki loi? Rong loi. Thík na? Allah formadde hoórore ze rong loi sina za, tui musolmanor rong loi tore sinno lowa foribo. Tui musolmanor rong loi tore? Musolmanor rong ki? Kualor sóida, sulfuan haça, átor tosbi, zefor misuwak, fañs wokto nomaz, Romzanor ruza, iín óilde musolmanor ki? Nomaz toka? Rong. Duan besor besor, nomazor thaim óiye uçí zagói foribo. Gum zor, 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 nomazor thaim óiye uça foribo. Thík na? Mato na ze? Sibigatallah. Allar ronge rong, nobiwala rong, nizor bútore ano. Dui nomborot aiyó ze Sibgatallah tashri, kama rawahu fi tafsiri Jalalain. Iín añár torfóttu banai banai hoóidde no. Mon zokká Kuranor tafsir goillé jahannamot zaibálla guddi táa foribo. Hoçé zaibálla? Namaz hoó. Jahannamot zaibálla guddi táa foribo. E hoórgua ki ze? Hala. Aiyó. E hoórguare dóla gorí felaibálla. Kutu Alomor zedún sabun asé bekkún loi, cé motor nizai. Keén uánor zedún hoicca bani asé bekkúne. Laçí uggúa loi loi. Ar amar beinna fozoloti belgol uán baijjailam de. Hare? Hala hoórore dóla goríbolla. Faribó na? Faribó? Faribó? Sibigatallah. Allar ronge rong, Allar ronge rong, Allar ronge rong. Zeilla hoórore baijjaileyó lari no fare musolman. Tore duniyait táiyore beci maincé laitto saibo, loribi sas. Thík né bethík? Eddur hoilé buzí fela foribo na tu? Eddur hoilé buzí fela foribo? Yíanore laitto san né? Lorir né? Lorir. Allah formadde no loijjo. Tore musolman ói diyanolla húmki dibo, domki dibo, foicá dibo, lalsi dibo, lal kard dibo, e kard dibo, o kard dibo, in dibo, in dibo, in dibo, inore forwa no goriba. Musolmanottú no loriba, no loriba, no loriba. Hoórore dintiya baijjaile zen halare lal gori no fare. Tui musolmanore dintiya mailleyó sai, loribi, no loris, no loris. Buzí faijjí né, no buzón re? E hotálla, bái o dustó, ze nobi ummotolla, ummot ummot koi zibon haçai felaiyé, e nobi, waz kuntú hoçé giyé de no forai felaiyé, dai no forai aramu. E nobi nizor sasa Abu Talebor iyót zai, haça kura dorforaban, dorforadde, zoraiya kura dorforaban, dorforadde, ó sasa, ya ammi, kul la ilaha illallah. Aijjó ekká la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foro na. Ar ami ya, Allar hañsé zai tuáñlla cúac gorí faribán, Allar hañsé zai tuáñlla hoijja gorí faribán. Añár sasaye mori bosór foijjé kolima, Allah añár sasare jonnot kiyólla no diti? E hoi faribán, one aijjó ekká kiba foro na. Ummotolla ekka ekka than né nobittú beci than? Ettór maze Allah nazar gorédde, nobi, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Kurane Pake. Romzan bade oinno macor maze abar sokkol no fare an loi. Alhamdulillah, biduwai abuwaina wa biduwai ustadina, añár ustador dua loi, añár ma bafor dua loi. Alhamdulillah, añáttu beci Kuran Corif aiyé. Allah formadde, bonda, sas. Rosule formar, Rosulore Allah nazil gorédde, e nobi, onottú zare mone hoó tare hedayot gosai di no fariba. ہدایت دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ Sorki gula faik bekkúne lon no fa, buzá faijjí né no buzé? Hé, sorki gula bekkúne lon no fa. برس مایه راستہ ہر کسی را نیست، طعمۂ ہر مرغ کے ہنجی را نیست۔ Sorki gula bekkúne lon no fa, Kuran hadis bekkúne lon no fa. Zune lot faiyó une kodor goró, ze uwa tara fúnto aiccé unle cúnar duani ola. Ki duani ola añára? Cúnar duani ola añára, torhari biyari no. Thík na? E añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam asé. E añárar nobir abba zan mar feçot táite nobir abba duniyaittú furai giyé goi. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam mar feçot táite nobuzor Rosulor abba, bibi Aminar cúami Abdullah hoó de íba Rosul feçot táite duniyaittú furai giyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor boc fura saf 6 bosór no furaite ma uá duniyaittú furai giyé goi. Fura saf 8 bosór no furaite dada uá duniyaittú furai giyé goi. Dada Abdul Muttalib duniyaittú furai zaibar age nizor adoror nati Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore gosai diyé de sasa Abu Talebore. Hare gosai diyé de bái? Abu Talebore. Adoror sasa Abu Talebe nizor báifutore, nizor fuaindóttu bare talim ar torbiyot bála gorí diyé. Beci cúndor gorí lalon falon gorí dhoóñr goríyore biya cádi gorai diyé de sasa Abu Taleb. E Abu Taleb Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore iman aní faijjé né? Mato na de? Hé? Zodi nobir átor maze hedayot táito buli, Rosulor átor maze hedayot táito buli, age maha cízu cíng no buzó, beci boro ehsani goróiya sasa. Ze nobir baf nai, ma nai, dada nai, ze sasaye beci cúndor gorí lalon falon goijjé, e sasare hámaka hedayot ola banaito né náki no banaito? Faijjé né? Hé? Sasa Abu Talebore Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame héngori dawot di sai diyo, Abu Talebe dawot kobul no gore. Kobul goijjé né bái? Baraha ekbar duibar no. Abu Talebore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zai hoitó, "Ya ammi, kul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah uhajju biha yawmal qiyamah." Ó sasa, one kolima córif foro, onolla kiyamotor maçor maze cúaris gorí faribán, hújjot bazi gorí faribán, onore Allar dórattu súrai loi faribán, one ekká kolima uá foro na, engori foraito saiyé de, forai faijjé né? Mato na de. Lasottu zedin Abu Taleb duniyaittú furai zargói, edin añárar priyo nobi Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame sasa Abu Talebor dahottu boiyére zoraiya kura dorfora fan dorforar. Dorforai dorforai ki hoódde, sasa? Etó de iman kolima no foille no forori. Aziya onor last time aigiyó fán lager. E biyaramottu to one ar uçibar acá dahá no zar. Azi óile ekkíni gorí one kolima wá foro na. Añí Allar dorbarot zai onolla cúfaric gorí fari fán. Sasaye juab dedde, Jalalain Córif hoi zibá tofsiror kitab asé, íbar háciyar maze Abu Talebor ceer únore nokol goijjé. Ki hoór? Ó bái fut, ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا، لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. Ó bái fut, añí e hotán esposto bábe zani de, bála gorí zani de. Duniyair maze zedún dormo asé, sompunno dormor bútore tui bái fut Muhámmodor dormo beci bála dormo de yián añí beci bála gorí zani. Kintu añí Abu Talebe añár hayat zetún accíl etodin tor dormo kobul no gorí. Ehón añí moribar ottót maze zodi tor dormo kobul gorí de óile, añár deci baci egana guccí, arailla farailla beggúne more beca beci galali goribo, beca beci malamot goribo. Toi hé galali edde malamot goribo de yiánor dore, ó bái fut, tor dormo kobul no gorir. اخترت النار على العار. Ó bái fut, coromor zala jahannom ektiyar goillám de eri. Ar noile tor dormo beci boro dormo de yián añí bála gorí zani. Coromolla jahannomore ki goillám? Mato na ze. Coromor zala jahannomore ektiyar goillám de eri. Abu Taleb mori zargói de thaimot Muhammod sallallahu alaihi wasallame zor aiya kura dorfara fán gorí, sasar dawottú boiyére engorí kolima foraito saiyé de, forai faijjé na? Faijjé na re bái? Tor Rosul, ar keén adijja Rosul? Añárar nobittú ummotolla beci ador bái. Beci ador. Beci ador hoile beci ador. Ze nobiye Mokkar 13 bosóijja zindigi, ze nobiye Modinar 10 bosóror zindigi, Modinar 10 bosór, Mokkar 13 bosór, mutamuti 23 bosóror zindigi duniyaittú fúrai felaiyé de ummot, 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 ummot hoi hoi. Añárar nobittú ummotolla ador beci né hom bái? Hé? Bái, dost ar buzurgo. Ó bái. Biyaire góror maze biyai beraito gele, cúndor gorí mehmandari goríle, ekkána muk eri diya mikká, fáca mikká manúic ódde óile, íbare hoó de añárar Bormá hotár maze bron cáng manúic, sáda sida manúic óile, biyaiye mehmandari goijjé din, ibá kúci óiyore ki hoó? Ó biyai, beci mehmandari goilla, cúkuriya bái. Ze tormus tuñí añáre hábaila, e tormus iín ó bái añáttu bare, añáttu tuáñr biyániye bicí fosón goré e tormus iín. Yían mani ki hoóide hoó zai? Mató na ze? Ekká biyainilla dibálla hoiyé dé. One? Bái o dustó ar buzurgó, duniyar nemot nize faiyóre, nizor bibire, nizor fuare, nizor báiyore hábaibolla saá de. Kintu añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame nize háito saiyé né, ummotore hábaito saiyé? Ze Meraj Corif geil de eçe, Allar zate pak loi Muhammod sallallahu alaihi wasallam dola óiye de eçe, Allah fusár lodde, ó mor dustó, ó mor Habib, bout din bade one añáre beraito aila, ki saá táinno? Tañárar nobiye hoódde, ke só bái, Allar eçe beraito zaile, keén hoó bái? Allar eçe nái de éilla sáallo zano foribó? Mató na ze. Mató na bái. Añárar eçe honó uggúa manúic razar bilot beraito giyé. Razar bilot beraito zaibar somot 2 kezi aní galubula loi giyé. Háçibo né? Mató na ze. Eçe asé de no háçibo. Ar Issorot honó uggúa manúic beraito giyé 2 kezi aní alu loi giyé. Háçibo né? Mató na bái. No háçibo. Kiyá? Ar Issoror maze alu furaiya. Boli bazarot doin dukkán añti faral de, yíanor maze honó uggúa manúic beraito zaibar somot 1 kezi aní moris loi giyé. Háçibo né? Mató na bái. No háçibo. Nái de ín niza fore. Allah zate pake Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore, ó mor dustó, ó mor Habib, mor eçe beraito aiccó, molla sáhat ki ainno, nasta ki ainno? Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame Allare formadde, "التحيات لله والصلوات والطيبات. التحيات لله والصلوات والطيبات." Allar eçe nái de hodún jinis asé. Inor nam óiye de ebadot. Inor nam óiye de ki de? Allar eçe ebadot asé né? Nomaz asé né? Allah nomaz fore né? Nobiye formadde, "Ya bari ilahi, onor eçe añí beraito aibar sáat anní de. Añár zubane zedún zikir goijjí, zubane zedún ebadot goijjí, añár gar azaye juware zedún ebadot goijjí, añár mal doulote zedún ebadot goijjí, ín bekkún loi Allah onor eçe beraito aiccí de." Buzái faijjí né, no buzón né re? No buzó falla bái onora. Te Allah hoódde, nobiye beraito giyé de Allar eçe sáhat hobar loi giyé. Ar añí oñl tuli de, eçe buzí no faribá né? Hoban loi giyé? Hoban ze? التحيات والصلوات والطيبات. E tinnan, hoban ze? Zubani ebadot, gar azaye juwarer ebadot, mal doulotor ebadot, hoban ze? Allah zate pake yó nobire tinnan nemot der. Ki der? السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Allah formadde, ó nobi, onor uore añí Allar rahmot ók, salamot ók, borkot ók. Hoban ze? Mató na ze. Allaye nobire mehmandari goredde hoban jinis di? Salamot, borkot, rahámot hoón de? Mato na bái? Hoón? Allah añáráre fúnni din mutabek amol gorí jonnotor azoli abodi neemotor girós boni duniyat aibálla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.